Былыргы дьыл быһылааннаах мындаалтыгар, урукку дьыл суулаах улханыгар, эргэтээҕи дьылы иһиэлээх иккинигэр халлаан ийэ сатырыы таба кулгааҕын кэрэтин саҕа бэйэтэ сүүрэр үрүгэл дьүллүүттээх, тигэр чолбон тылбаастаах, хара былыт хадьахтаах, суба былыт сотуулаах, кыһыл былыт кырааскалаах, эдэр былыт эпсиэлээх, Ньиргиэрэ суох сүппүллэн кэлэр дьүлэй хара киэһэлээх, дүрбүөнэ суох түүнгүрэн кэлэр түүгэй бараан түүннээх, дарбаана суох дьайаҕыран сырдыйар таҥаралаах, чарай маҥан халлаан алын өттүгэр, сир ийэ дойду сиэрэ тииҥ кулгааҕын кэрэтин саҕа бэйэтэ, тоҥус киһи туутун курдук дьулаан уһаан, саха киһи хайыһарын курдук халыйан тарҕанар. 90 туут балык тоноҕоһун уҥуоҕунан тулааһынынан, 80 анды балык арҕаһын уҥуоҕунан абырыыланан, 70 тиит балык сиһин уҥуоҕунан тирээһиннэнэн, тоҕус арсыын кумаҕынан дубайыалынан, аҕыс арсыын кумаҕынан ардайданан, сэттэ арсыын кумаҕынан дьиппиэһинэнэн, тохтор муора тоҕойдонон, устар муора улаханынан, кыйаар муора кытыыланан, итии муора күннэнэн, буор хайа модьоҕолунан, уунан үөстэнэн, оҕуруонан кумахтанан, оппуоһунан, буорданан, отунан кырыстанан, Орто түһүү дойду оҥоһуллан турдаҕына, оччотооҕу бириэмэҕэ оннук ыал баар үһү. Айыыһыт сиэнэ Аллахара оҕонньор, Иэйэхсит сиэнэ Илэхара эмээхсин үөскээн төрөөн үөдүйэн олорбуттара. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айгырдаах, сүлүктээх, айыыһыттаах, талбардаах аан ийэ дойдуларын хамыйа көрөн кээстэхпинэ, Тоҕус иилээх-саҕалаах, томторҕолоох, туохталаах, дьүөгэйдээх, күөрэгэйдээх улуу ураан дойдуларын одуулаан уруоллаан турдахпына, алаас соҕуруу иэткэ соноҕос атыыры дьоҕор арҕаһын туруору туппут курдук дьодун хара тыалаах эбит, арҕаа диэкки атыыр куртуйах арҕаһын түүтүн адаараччы туппут курдук алын хара тыалаах эбит, Хоту диэки хоҥор хаас хотоҕойун түүтүн холбуу туппут курдук хоҥор хара тыалаах эбит, илин диэки эрдэҕис улар эрбиэтин түүтүн эргитэ туппут курдук, иэрин дьиэрэмэнтэр сантар эргинэ хара тыалаах эбит. Ээ, татай иккиһин өйдөөн дьүүлээн көрдөхпүнэ, арыы чалбахтаах эбит, иһэгэй омноох эбит, иэдьэгэй бадарааннаах эбит, чэл бараан дэлэгэй тэлгэммит, уутуйар уутуйгун алаас эбит оҕолоор. Ээ, татай ол гынан баран эмиэ көрдүм, 80 атыыр сылгы аарыгырбыт эбит, 90 хотон ынах холдуйбут эбит, доҕоор! Тэбэр тибии диэбитим сылгы эбит, ыһар буор диэбитим ынах эбит, талан сүөһү обургу буккуйа суох үөскээбит. Иэйэхсит сиэнэ илэ хара эмээхсин, айыыһыт сиэнэ ала хара оҕонньор аан дойду аҥаарын саҕа халҕаннарын арыйа тардан киирэммин көрдөхпүнэ, Һэ, эбитин оҕолоор, туолан түһүө диэн 90 тиит тулааһыннаах эбит, байааттан барыа диэн 80 тиит маҕаналаах эбит, иэҕэйэн түһүө диэн сэттэ мас тирээһиннээх эбит. Иккиһин өйдөөн дьүүллээн көрдөхпүнэ, ыалдьар сүтэр, ыаллаһыа диэн дьаҥдьал таарыйыа диэн сэттэ хос истиэнэлээх эбит, доҕоор. Аллараа дойдуттан дьаат тахсан таарыйыа диэн аҕыс хос атамаан мас муосталаах эбит, үөһээ тыһыргыар үргүйүө диэн үс хос үтүө мас үрүттээх эбит. Ол гынан бараммын өссө көрдөхпүнэ, остуоллара олоҥхоһут эбит, ыскаамыйалара ырыаһыт эбит, хамыйахтара хаһыытыыр эбит, ытыктара ыһыытыыр эбит, кытыйалара кылынар эбит, мэһэмээннэрэ мэнэрийэр эбит, чоруон айахтара тойуктаах эбит, кириэн айахтара кэпсэллээх эбит. Дьэ онтон доҕоттоор, Иэйэхсит сиэнэ илэ хара эмээхсин, айыыһыт сиэнэ ала хара оҕонньор аан бастаан улахан уоллары Алтылҕаҥҥа төрөөбүт Адьына Боотур, Отто уоллара Күһэлгэҥҥэ төрөөбүт Күһэҥэ Боотур, Оччугуй уоллара Күөн Килбэйэр, Көҕүл Күүрэр, Тугул Туллар, Туйах Хараарар, Буорадаах Хаарлаттаах Сүлэ Боотур кыыһа буоллаҕына, тоҕус былас суһуохтаах Туналыкаан Куо диэн. Иэйэхсит сиэнэ илэ хара эмээхсин, айыыһыт сиэнэ алахтара оҕонньор, уоллаах кыыһын олус тахайҕаатым. Сүүлээччим Боотур тоҕус былас дьоллойор хотолоох эбит, уолах киһитим отто чууккатын курдук уллуктаах эбит, үс былас ырбайар өттүктээх эбит, биэс былас биэкэр бииллээх эбит, аҕыс былас даабытара буора сарыннаах эбит, түөс аҥаара кулукуллугар моойдоох эбит, тылынан күн тылбынан ньуурдаах эбит, аламай күн сардаҥата харахтаах эбит, кириэстээх манньыыта кэккэлэччи туппут курдук кытыгырас тиистээх эбит, Быспыт чулка курдук быччыҥнаах эбит, хастаабыт тиит курдук харалаах эбит, уон тоҥнырыыны туруору туппут курдук тылан хапсыыр тарбахтаах эбит. Ити киһи этэр эбит, сирдириҥэн эрбэппинэн буолуо диэн, муора дириҥэ сотобунан буолуо диэн, халлаан ыраах хабарҕабынан буолуо диир эбит. Ал санаммыт ааһа барбыт, кэдэргэ киттэрбит, тиэрдайбаабыт киһибит доҕоор, былыттаах халлааҥҥа быһаҕынан былчайан тиийэхпин, быртан быстыа буоллаҕа диэн быыһанар эбит. Халлааннаах таҥараҕа хардаҕаһынан хантайан тиийэхпин хартан хайдыа буоллаҕа диэн харыһынар эбит. Дьонтон доҕоттоор, туналкаан кубарахсан үчүгэйиэн, элбэҕиттээх эбит улахан уҥуохтаах эбит түтүм бараан дьысынын үөлэ бараан скалын хааччаҕаан сэбэрдэммин көрдөхпүнэ, уҥа иэдэһин килбиэнигэр сыырба суруксут ньуучча чымачыта суох сурук суруйуох курдук эбит, хаҥас иэдэһин килбиэнигэр һэттэһинньэһит дьахтар тымтыга суох синньэһин илиэх курдук эбит. Бэрэгэһэбитин мэйиитэ көстүбэт хаама сүүрэ сылдьар хара тырбыйар хаастаах эбит, атыыр манньыйа курдук аллаччы көрбүт харахтаах эбит. Хараны аһаабыта хабаҕын түгэҕэр диэри хардьан чыычаах буолан хаһыытаабытынан түспүт, үрүҥэ аһаабыта үөһүн түгэҕэр диэри үрүҥ чыычаах буолан үөгүлээбитинэн түспүт. Таҥас пытай тамана көстөр, чааҥкыбыта силиитэ көстөр, туйгун бэрт алыс үтүө толуу үтүө нарын үтүө талбамаҕан дьахтар эбит. Дьонтон доҕоттоор, сүлэлдьин боотур сэттэн нэдиэлэҕэ утуйар эбит, сэттэн нэдиэлэҕэ дьаарбайар эбит, биир нэдиэлэҕэ утуйар эбит, биир нэдиэлэҕэ дьаарбайар эбит. Сүлэлдьин боотур сааралаах уктаах, саабылаан батыйалаах, кыырыктаах, мүлээх, нэрини муос саалаах эбит. Үс бастаах тэлээн булаан дьаардаан охтоох эбит. Хотугу байҕал тостубараҕын туруору туппут курдук тойон кэһэхтээх эбит, аҕыс сылаалаах кымньыылаах эбит. Ээ, татайбытын оҕолоор, быһый санаата быаннарыгар баппата, холуон санаата холонугар баппата, күүстээх санаата көбдөгөр баппата, саарлаах уктаах сааллаан батыйатын суулбу тардан ылан, алтаннааҕы лааҕыгар сүүрэн киирбитэ. Уһун дьураа батыйатынан хара быарын туһунан түөрт илиини батары анньынан баран, үс түүннээх күнү мэлдьи өлө иҥиэтэ турбута. Үөр кус курдук өлө сүлэҕ Соноҕо саатыр курдук содуомнаах Атыыр оҕус курдук ахайдаҕына дохуйдуһум Ханнаҕы эрэ буоллаҕын Барыбыт бааллыбахыт Тоһоҕтууллубут сомсуллубахыт Ханнаҕы эрэ буоллаҕы Тууртаҕыйа туурахар суугаһын Сууруллаах сууллаһын Өлбүһү тиһилли бэһри дохуйдуутаһым Субайхана тохтубатаһы Ночоҕредаһы буолаһы бит Уһуктаһы туһураһын Уһумса түспэхит Уһугдаһа муҥ буолаһы бит Кыһа суох кыһалҕа да буолар эбит. Дьахтара суох чахчы абаҕар буолар эбит. Биэс тоҥнорууну туруор туппут курдук дылан хапсыыр тарбаҕынан хаба тардан ылан, киҥкиниир киэҥ халлаан бүттэҕэ буолбут эндир иҥэһэтигэр уол тиити маска чууккатын саҕа уллуҥаҕын уган, харалдьыттан көппүт хара улар курдук атын көхсүгэр хампааччы олоро түспүтэ, тиҥилэхтээн эргиттэн салайан дьалкытта тымныылаах кыскытта, соҕотохто суотаскынан биирдэ барыс гынан, көстөр этэ да күлүс гынна, баар этэ барыс гынна, барда быһыылаах. Тоҥон өлүөм диэн ордук таҥныбатах эбит, алтаннаах алааһын сыалаах сыһыытын хайыс сүүрдэн тахсан истэҕинэ, тусарҕаһа диэки көрөн кэбиспитэ. Атыыр куртуйах арҕаһын түүтүн адаарыччы туппут курдук алын хара тыа үрүт өттүнэн бастаах-атахтаах хара луоҕар былыттар өрө сүүрэн тахсаллар. Тиэх эһэ тириитин тиэрэ туппут курдук дьэс былыттар өрө сүүрэн тахсаллар. Сир үрдэ сиккиэрдэнэ, халлааннанна, салгыннанна, силлиэ буолла, буолла, силлиэр хотол буолла. Кулун көхсө дьыларыйда, кутабаһа тиэрилиннэ, хороҥ оттоһуна, дириҥи тутаата ыгырыйда, суорҕа таас суулла, кумах хайа куугунуу тоҥунна. Тоҥус киһини бэргэһэтин курдук лөкүүр хааллар салгыннаатылар, ол кэлин өттүттэн абыр-табыр анды сымыытын курдук дьаабыта суох муускунан лаһыгырчы таммалаан, дьэ доҕоор, ардаабыт чардаата, элбэх хаар кэлэн өлбүтүһэн кэбистэ. Иэр сатай оҕолоор, тусарҕаа диэки сытта көрөн, ойуурутта батары көрөн майгыйда харах көрөн өргөстөннө, киҥкиллэринэн дьэбэтиттэн уот туттан чордоһуттан тугуй доҕоор диэтэ. Ол туран көрбүтэ, күкүр хара түөн кыҥматтаах курдук күлүк харахтаах сиигиир дьиҥ абааһы айнатан дьигиитин иһэр эбит. Ол кэлбитигэр көрбүтэ хаанчаҕаан сэбирэтин түтүн бараан дьиссэнэн үөлэ бараан күлүн үрдүттэн анныгар диэри таҥнары көрөн түһэрбитэ. Тардыы тымыр дьаллаан сыгытар-бэстээх киһи эбит, хонноҕун төрдүгэр диэри ханчаччы тардынар хоппулуот тимир ыстааннаах эбит, 70 сииктээх, 30 оноолоох тимир дордохсонноох эбит, баай ыал кыыһын көрөөрү киэргэммит быһыыта буолуо. Кубаҕай халлаан кустугун хомуйа тардан ылан ханчаччы быһааттаммыт, быстар былыты быһа тардан ылан бырдьаччы былааттаммыт, хаардаах былыты хараҕа тардан ылан хараҕар тиэрэ хачыйан каламмыт, тоҕуһун бууттаах тимир дуулаҕа Бэргэһэтин төбөтүн оройугар сыбардьыырата суох ууруммут биэһон бууттаах бэрт тимир биристээҥкэ үтүлүктээх. Элгээн күөл курдук түпкэлигэр муус эрилкэй суос соҕотох чолбон суос курдук харахтаах эбит, булчут киһи буор холомотун курдук бултастыбыт муруннаах эбит, салаҥ дьахтар сыбаан оҥорбут саах билиитин курдук чантахай таныылаах эбит, ньуучча киһи суоҕу хоруурун курдук саха киһи саастык хоруурун курдук саллан таас арбыйа тиистээх эбит. Тоҕустааҕыттан тоҕус байҕалуутун дуома гынан чугаһатан көрбөтөх, тоҕус остордохтоох ньууругар аҕыс тус ардахтаах сирэйигэр араас байҕалуутун аанньахтан аҕанан көрбөтөх. Сүөдьүн Боотур диэки көрөбүн диэн нөҥүө дьааҥыны тиэрэ күнчэрийэн турбута, бэс тыгылбэр табарыгар диэри ньак-ньак санньыйбыта, тупсубутар да тойуктааҕыта, хатаммытар да саҥалаабыта. Ол гынан баран балаҕан аҥаарыттаах харбатыттар баҕанан дорообуйар турбута. Ардалай, ардатай, туһун хоту болотала дараба, тиниһин хоту тиэрэ мары дырасый, киһи кэпсэтэн билсэһэр сыһылгы Ыһыһынаах маҥыраһан кистэһэн биһисэһэн ха-ха-ха Тоҕус байҕал нуоҕаһайар уһугар туһураһан оҥоһуллубут буоллаҕына күкүр хара тыа саһаҕаһа күлүһү хара аһатааһа тиһимир дуулаһаҕаһа букатырбыт ха-ха-ха тунаһалыкан куоһунуһун оһойоһо ылыһым диэһэ тоҕус киһи чолоһойоһун Көһөрөр уолаттары төрөтүһүҥ диэһэн сэттэ киһи кыҥаһан көрөр киһимит кылдьаһар хаһан кыргыттары төрөтүһүҥ диэһэн дьэ доҕоор биэрэр Тыһылгын биһиэт биэрбэт тыһылгын биһиэт сулуһунуһун төһө суоттаһаҕы көрдүгүн хаалымын төһаһачаны төрдүгүн ха-ха-ха Дьэ доҕоор, сыбаайбата тэрийиэх ха-ха-ха! Абааһы киһи диэбэтигэр көҥүл бокуой биэрбэтэ, эппиэт хоруй этиппэтэ, кыыһырбыта өссө кытаатта, уордаммыта өссө улаатта, күүстээх күргүйдээтэ, омуннаахтык уорданна. Үс түүннээх күнү мэлдьи хара күдэнэ таҥнары өрүгүтэн кэбистэ, кытыл тыаны кыланнарбытынан, ойдом тыаны ордоотоппутунан, хара тыаны хаһыытаппытынан, сирэһиттэ бучаатыйа быһа баран түһэрбитэ. Эппиэт хоруй этиппэккэ күн күтүнүгүнэн күөйдээн түһэн барда, холун буутун уһултатыытын ылаттаан, этэ-хаана үөн күрдьэх буолан аан дойдуга саба сүүрүө диэн көстөөх сиртэн күөс бардаан ылан, аллараа дойдуга саба тигинэхтээн кээспитэ. Күгүр хара күөлү көҥү баттаабыт курдук күлүк хараатын үс сиринэн быһа тыйбаан баран аллараа дойдуга таҥнары киктээн кээспитэ. Ол көрөн көрбөтө соноҕос атыыр дьоҕор араҕаһын туруора туппут курдук дьонун хара тыа өрүт өттүнэн кэрэ сылгы тойон кэккэлэппит курдук кэрэ кэрдиис былыттар өр сырсан тахсыбыттара, мастаах атахтаах маҥан туорай былыт баалаан тахсыбыта. Эр диэн эмиэ туох-ханнык буолла диэн тобулу көрөн турбута, уолун киһини көҕүлүн үрэр итиирэ гына сыаллары сабыта биэрдилэр, үчүһүн өйдүөн көрбүтэ. Үрүт былыт бөҕө иэнигийдэ, чарай былыт бөҕө тардылынна, тулан самыыр бокуойа суох түстэ, бир сымыыр элбэх баҕайытык түстэ. Өрө көрөн өйдүөн турдаҕына үрдүк тыаны үрдүнэн көстөр үүт маҥан аттаах, үтүө бэлэлээх киһи өрүктэн иһэр дии. Супту сүүрдэн кэлбитигэр супту көрөн, сойуодуйан батары көрөн майгыланан, харах көрөн өрөгөстөнөн сарай туттан сытыырхайан, уос туттан чоро тустан одуулаан оруоллаан турбута. Түтүн бараан дьиксинэн, үөлэ барааныс кэлэн хааччаҕаан сэтэрдин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, аттыын киһилиин иккиэннэрин көрөн билэ көрдөрдө. Ата буоллаҕына күндү кусталаах эбит, көс туоралаах эбит, үрүҥ көмүс үүт маҥан ата эбит, ол үрүт өттүгэр өрө көрөн кэбиспитэ. Тоҕус былас дьон толоох, уолах тиитим оточуукатын курдук куллуктаах эбит, үс былас өрбөйөр өттүктээх эбит, биэс былас биэкэ эрбиилээх эбит, аҕыс былас даабы дыргуурай сарыннаах эбит. Былас ордуга түбэ саҥаара кулу-куллугар боойдоох эбит, үс былас арыы саһыл астаах. Кириэстээх манньыаты кэккэлэччи туппут курдук кэчигирэс тиистээх эбит, иҥин хаана иэдэйбит, сүүһүн хаана сүүрэлээбит, муннун хаана бууралаабыт маҥан киһи эбит. Түүнүктээх күнэ этэрбэстээх эбит, бөртөлөөх бэрэ утуруолаах эбит, өлбөргөлөөх үс саҕынньахтаах эбит, кэрбэс кыыртыһа бэргэһэлээх эбит, үс саһаан усталаах эбит, эрэл көмүс киһи эбит. Саҥаннык диэн саҥарар этэ, оннук диэн туойар этэ, сидыгырдык диэн этэр этэ. Дьэ доҕор туһун хоһотуһу доһороһобоһотоһотуһут дыһыраһастыйдаһа ыһыл үһүрүһүн көмүс маһаҥаһан маһастаах Дьоһоллоох сүһүтөһөрүһүр дьоһоллоох киһи үөһөскүһүр дойдуһутуһугар оһолоһорор саһабыйаһа баһай тоһойоһун уһулаһахан уоһалаһа Үһүрүһүн көмүс үһүт маһаҥаһын аһаттаах, үһүрүһүн көмүс буһухаатырбын. Иһилээх хараха эмэхсин аһайыт сиэнэ иһийэлээх хаһаҕаһым эһэтэһэн ыыппыттара. Сүөдьүн Боотур дьэс бэйэнэн икки чанчыгын аһа сиэрэ уотун курдук өрө умайан сырылыйан, сырайаттан хаардаах бугулсаах хатан хатааллан хабырда ойон тахсаннар, көхсүн тыаһа улуу өрүс халҕаһатын тыаһын курдук кырдьыгыныы кыынньан, айыы киһи барахсанын хараҕын оҥкуччаҕа туолуор диэри балырҕыччы силлээтэ, уон таҥнарыыны туруора туппут курдук талан хапсыыр тарбаҕынан атын үрдүттэн тоҕо сабардаан түһэрэн, көҥүлэ бокуойа суох, эппиэтэ хоруйа суох айыы киһи барахсанын халыҥ тириитин хайыта кырбаан түһэн барда. Ол гынан баран сулбу тардан ылан көҥүлэ бокуойа суох атын үөһэ аргылыы быраҕан кэлбит сирин диэки сат диэн көмсүбүтэ. Ата барахсан санньыйбыт курдук туттан аа-дьуо хаама турда. Тыссаҕа киириллэн тэҥэ саҕа дагдайан тирии курдук тиэрэ көрөн алыс сананан ааһа баран кынырга күттэрин киэр дайбаан кини оборго дьыккаан дьиэтигэр көтөн түһэн. Иккини түһэн утуйан, таныытын тыаһа таратаайка тыаһын курдук лаһыгырыы күүнньэн, өр илии буолтун билбэтэ, өтөр илии буолтун билбэтэ, уол чэчээн уһуктан тиийэн кэллэ. Урукку бириэмэлэргэ сарсыарда уһугуннаҕына уот оттуллубут, үөһэ күөстэммит буолар этэ. Бу сарсыарда уота оттуллубатах эгэ күөс күөстэнии баар дуо? Уорданан, кыыһыран, кыйаханан, модун хаан муостатын буолгуурда тэпсэн дьаарбайталаан баран, балтын туналкаан куох хаҥардастаах хаппахчытын халыҥ халыҥ хайытырдын ылан көрбүтэ, кыһыл көмүс кырабаатыгар биэһин бууттаах бэйиҥэ тэллэҕэр бэгинэн утуйбут толбонноох үс суорҕанын саптыбыт дьахтар барахсан утуйан аллараатын үтүгэр сөҥөссө үүдүйэн чөҥөтөр эбит. Ону көрөн уон өссө ордук кыыһырдык ыйаханна толбонноох үс суорҕанын хастыы тардан ылла, уһугуннарар киһи быһыытынан күргүтү турбута. Дьоҕутуой, тура тардыы, туох ааттаах буоллун, аллараа дойдуттан абааһы албаһа тахсан тарыҥта дуу, үөһээ дойдуттан көстүбэт көлдьүтэ өрүгүйдэ дуу, орто дойдуттан иэйэх сирдибилгэ дьэбийдэ дуу, тура тартуой диир. Дьахтар барахсан утуйан уулаһытан уһуктан тиийэн кэлэн кыһыл көмүс кыламанын быыһынан кылбар-илбэр көрөн кэбиһэн баран, тоҕус былас уолун солко сыһыаҕын саннын байаатын диэки кээһэн баран чыс бэйэнэн дьэбин өҥнөнөн Ичигырдык диэн этэр этэ оҕурдук диэн туойар этэ, саҥаран сайһытар этэн сылдьар, ону мин истэн турдум. Убайыканым доо, убайыканым барахсан. Эдэр тылбын истэн өйдөөн тур. Киһиттэн кииринэн ордуккун. Сахатта санан ордуккун. Урааҥхайыттан улаханынан ордуккун. Сири сиксигинэн сылдьаҥҥын дойдуну улаҕатынан сылдьаҥҥын Хара-харах көрбөтөх, хаптаҕай кулга истибэтэх. Хаан суда омуктарын ытык ыччатын төрүт ыал төрүөҕүн удьуор ыал оҕотун Маныал баран чаҕын түһэйтэн тирилэччи умайан таҕыста. Кыһыл көмүс кырабаат оруннары дьахтары тоҕус бардаан таһааран тэлгэһэ таһыгар балкыны бырахта. Кини киһи кыырбыт, кыйахаммыт киһи быһыытынан биэс сыллырыыны туруору туппут курдук далан хапсыыр тарбаҕынан уорай халлаан оройо буолбут хомсуочуттан хаба тардан ылан харалдьыттан көппүт хара куртуйах курдук хап-бааччы олоро түһэн соҕотохто суодас гынан биирдэ бэрэс гынан көстөр этэ күлүс гынна баар этэ барыс гынна барда быһыылаах. Баай хара тыалар маккырыспытынан бардылар, ыарҕа талахтар ытаспытынан бардылар. Тоҕус арсыын туоралаах дорҕоон айан суолун иэн тобулбатах дойдуну хото тобугунан тобула көтүттэ. Алҕас арсыын туоралаах арҕаан айа суола диэн арыйбатах дойдуну аллаах атаҕынан хайхаан эр тутай оҕолор тумул бөҕөнү бысталаан тумуһах бөҕөнү чиэрэстээн булт бөҕөнү курдаттаан иэнэх маһы иэн иҥиирин курдук таҥнары сыйан тоҥ маһы кымыс хойуутун курдук үнтү көтүтэн Ыаллыы оонньоотоҕуна ыһыллан былыт буолан ыһыллан, туойдаҕына туман былыт буолан тунаара турбута. Өөтүтэй арҕаан айа суолун диэн арыйбатах дойдуну аллаах атаҕынан хайа хаамтарын, көхсүттэн көҥ хаҥы силлиэн кэбистэҕинэ ортотунан билиилээх оҕуруос күөллэр буолаллар, түҥнэри сылгыахтаах таҥнары хатырыктаах хойгуолук тоҕооһун үөскүүр. Дьарҕаалаах түүлээх таллан куоластар түһэн саахтаан ыһыллар, ону көрөннөр ураты улуус чиэрэ сиһилиэк дьонноро Тигиилээх сарайдаах, дьэрэкээннээх таҥастаах, эгэлиин бииһин уоһа быыралаан сии хаалтара. Ити гынан иһэн өр илии бартын өйдөөбөтөҕө өтөр илии бартын өйдөөбөтөҕө иннигэр диэн дьахтар иһэр. Ол тугуй диэн одуулаан уоллаах көрбүтэ сатыы күннүктэринэн апчалҕай күннүктэринэн күөх чалҕай таҥастаах эбит. Саҥа киһи буор хонордун курдук тимир чөрөөгө бэргэһэлээх эбит, хоно-хоно хоруоҥкалаах, хоту-көтөн күөгүлээх, одуулаатахха кураактаах, кыҥаатахха кыымакалаах, биллэххэ биһилэхтээх, самаҕын туорайыгар суос-соҕотох соҕох курдук атахтаах, түөһүн тылыгар табаҕай суох буор буулаах илиилээх, кэҥэриитин ортотугар сордох хойтаныылаах саҥа киһи саастык хоруорун курдук, нуучча киһи суоҕа хоруорун курдук, таллантаа сарбыйа тиистээх эбит. Тиэрэ-быттаах курдук муус-торуйман харахтаах, отут одуруун тимир тэбинэ баттахтаах, сэттэ сүһүөхтээх, дьэс иэмэхтээх, абаа кыыһа обургу соҕотох атаҕынан суодьан тэбэн аҥаар атаҕынан адьас тэбэн, биир атаҕынан биэтэн тэбэн айаннаан тиийэн кэлбитэ. Ону көрбүтүм, сар-сар хаамтаҕына саар ыаҕаһынан сахсырга саккырыыр, күр-күр хаамтаҕына күкүрүнэн көйүүр тохтор, хор-хор хаамтаҕына холлоҕунан хомордуо суккуллар, утары дьиэрэҥкэйдээн тиийэн кэллэ эбээт! Ол гынан баран хабаҕа түгэҕиттэн өрө мэҥийэн ылбыта. Эччиэйэһэ, эччиэнэһэ, доҕонуһуй, доҕонуһуй, үөрэрэ хаһым кыһыйбыта, үтүө биитим таппыта, көрөр биитим көрүлээбитэ, биирэр биитим биитиктэбитэ. Туһуну хоту буолуотала доробоһо, тыынына хоту тиэрэ-мары дырастыый, киһи кэпсэтэһин биһирсэр, сыһылыгыһынаах маҕыраһын биһирсэр, нойоноһо доҕонуй, кимҥини хайаҕыный диэтэххинэ, Сааты додаҥай буолаахтыыбын, доҕороһо, доҕороһо, доҕонуй, ханна бар диэн харыйдаһан, туохха кэлиҥ диэн туоһулаһан, үтүө киһини көссөн баран, тугум кисэлэй уолунаһан, омсобуһун, киһиннэһэн кэмэйбиһин, доҕорунан тутахпын, Аргыһынан апчыбын, эннэригэ доҕорбун, көһүн килбэйэр көҕүл күүрэр, тугу туллар тууйа харарар, уорда харыл аһаттаһых, сүрэр дьиһин боотургаһы, иҥэн хаһын көссөммүһүн, кэскилбиһин кэпсиибиһин, куук, хаах, иһиһиһиһи. Онтон өлүү болдьохтоох, үлүгэр тохоонноох иҥэн-хаан дьикти дойдуга тиийдэ доҕоор! Тимир эрбэдэһин мастаах, тимир долоҕодоһун оттоох, уолан киһи урусхаллаах, кыыс дьахтар кыдьымахтаах, тойон киһи долгуннаах, маҥан басмал кыырдаах, үрүҥ өттүнэн үмүрүк, алын өттүнэн дэлбэһэх, куойа маҥкы кутуорҕаны курдук кулугуруу халыгырыы турар уот сымала байҕалга тиийэн баран, арҕаа таас хайанан айанатан испитэ. Өтөр буолан баран өрө көрөн кэбиспитэ, тумнугаһа биллибэт муус кулаҕай тардылыга биллибэт таас хайаҕын тиийэн баран көрбүтэ. Аартык-аартык аайы абааһы бухатыырын баһа тимир үөмэ түһэҕэ иилиллибит. Анаарын көрбөтө сүүс ардыга сүүрбэ киһи баһын уҥуоҕа эбит, ол гынан баран өйдүү көрбүтэ. Үрүт өттө түннүктээх, алын өттө ардахтаах, кытыыта чэҥнээх таллан таас уораҕай дьиэ көһүннэ. Үөт атай оҕолоор, бу дьаҕыс өттө быдьалҕалыы быһыылаах, аҥаарын да хайалыы быһыылаах, улахан аҥаара суруктуу бочуомнаах, үөт биир чиэппэр түрмэлии дүрсүннээх, онтон өйдүөн көрбүтэ. Кыстык угун курдук үрүҥ көмүс балаҕан баар эбит. Тугуй доҕоор диэн атын хаҥгы көхсүттэн түһэ эккирээн, абааһы сиригэр ханнык ыйыымаһа кэлиэ тимир өкүчүннэрэ баар эбит. Үс быласкыгын дьаарай көттөһөн субуйа тардан ылан тимир өкүчүн тииккэ тоҕус сатылутаата уонна улуйда. Аҕыс саар алдьайда бэл дьиэҕэ көтөн түстэ биир дьахтар олорор эбит. Дьахтар түтүн бараан дьүссүнэн үөлэ барааныс кэлэн хаан-чаҕаан сибэтин көрдөҕүнэ, иҥэрин ырыбыт, иэдэһэ күлүбүт иҥин дьикти бэйэлээх хайҕаабыт санаатыгар иннигэр күлүмүрдүүр күннээх курдук көрөр, кэннигэр тылмырдыыр ыйдаах курдук көрөр, сэттэ була сиэрэй сылгы сыһыахтаах эбит. Дьахтар буоллаҕына киниэхэ кыһыл көмүс кылманын быыһынан кытаанах соҕустук кынчаарыччы көрдө дьэҥкэ хааннаах дьэбидис гына хаҥас диэки хайыста. Сэттэ була сиэрэй сылгы сыһыаҕын саннын байаатыгар бырахта, ол гынан баран ичигирдэтэр дии. Эччиэмэ доҕоор, хайа дайда хаах көрбөтөх, хаптаҕайдыыр кулгаах истибэтэх, суолу баппыт сордоох, ыллыгы баппыт ыт уола харахтарбар көһүннэ. Киэр буол, айаан, хантан киирдиҥ да таҕыс. Сүлэлдьит күргүйдээтэ. Үчүгэйинэн күөстүүгүн да куһаҕанынан күөстүүгүн да, үчүгэйинэн сытыараҕын да куһаҕанынан сытыараҕын дуу, чэ эрэ хотой, эппиэт тылгынан хоруй тылгын бул. Абааһы атамаана көстүбэт күүстээҕин ыаллаах эбиккин. Абааһы дьарыгыларын сөбүлүөҥҥү мин көргүнү көрбөт буола олороҕун дуо? Иэҥҥин хастааммын эппиэккин этиэҕим, уораҕаҥҥын киирэммин хоруйгун этиэҕим. Дьахтар барахсан ытамньыйдык аата уон сарбайар тарабаанын хараҕын уутун сотто олордо. Окко түспүт оҥоруум, сиргэ түспүт сэрэбиим, буоллаҕа дии. Мин барахсан аан бастаан ыыта үө дойдуга эндиргэ бай тойон ытык ылгын күйө Сэттэ былаас сиэрэй солко сыахтаах ытык ылымырдыыр кодиэн этиим. Аллара дойдуттан аҕыс уон аҕыс абаһы баһылыга буолбут Тазадарый бухатыр сэрэй солко сыахпытым таҥнары кытахтан Түһэн баран сон сул дьэни оҥорон биэрэн баран олордон кэспитэ Айыыһыт сиэн аалахтара оҕонньор оччугуй уола күөн килбэйэр көҕүл күүрэр, тугул туллар, туйах хараарар, буорадаах хаарлаттаах сүөлдьүн боотуртаах даадарын бухатыыры кытары охсуһа сырыттаҕына ытыкылымырдыыр куону байҕал бухатыыры сүүтүгэр уҥуох оҕонньор түөһүгэр этэттэнэр тимир чаалкаан бухатыыр күннүк усталаах көстуоралаах көйдуолан көлөтүн көлүнэн аҕыс атахтаах наарда сыарҕатыгар олордон уоран барбыта. Тимир чаалкаан бухатыыр үстүүннээх күн мэлдьи ойохтоноору уорбадьыппыта иҥэн-хаһан иэйэхтэн өлүү болдьохтоох үлүгэр доҕоонноох үөһээ дойдуга абыр-табыр чаҕылҕан чаҕыйбыта, ньир-ньир этиҥ эппитэ. Сэттэ былас сиэрэ солкусуһуохтаах ытык ылыбырдыыр куоттугуй диэн өрө баран кэбиспитэ үс кыйаар кыталык кэлэннэр төбөтүн үрдүнэн эргийэ сылдьыбыттара сонуннук диэн саҥараллар. Киририкпин, киририкпин, нуурал, нуурал, нусқал, нусқал, кегел, кегел, күөгэй, күөгэй, диэн буланнар күннүк усталаах көс туралаах Дьиэрэн олуктах киэҥ харыдыла хабан илаҥын ыйыстан кэс күдэн күстэн итэннэ уруй хоруй боллун Ой холодом дом көрөрөкпөн көрөрөкпөн. Сүүрэлдьин Боотур чугурус гынан үс холуон былыт холунун куҥхам тардар хахайдыы хаһыырар, өксүкүлүү үөгүлүүр. Аан дойду аҥаарын саҕа аҕыс салаалаах сабаҕа дьалҕаан кый-хай кымньыытынан үс төгүл холоруктаата. Уордаах хаарыл ата хара көмүһүнэн сырдьыҥначчы саахтаан, үрүҥ көмүһүнэн сырдьыҥначчы ииктээн баран, күүһүлээх ойбон саҕа күөн сайын кыныытынан быһыта-быһытын турбута. Тыбыырдахтыын, тыккырыспын, ынньа иччикэйим, иччикэйим, этэхийдир тылбын истэхүөтүм. былас сиэрэ солко сыһыахтаах ытык ылымыргыыр кууну атын уҥа кулгааҕын уган баран үөһэ халлаан араҥас сулуһа гыммыта. Күөн килбэйэр, көҕүл күүрэр, тугул туллар, туйах хараарар, уордаах хаарлаттаах сүлүөлдьү боотур кэлэн тимир чаалкаан дьиэтин хайа охсон, абааһы атамаанын тимир чаалкааны өлөрөн өһөгөйдөөн баран, дьахтар барахсаны атын самыытыгар көтөҕөн ылан олордубута. Төрөөбүттэрин буорун диэки атын сылайа баттаан кэбиспитэ. Күүстээхтик көтүтэ турбута, омуннаахтык ойута турбута, аҕыс иилээх-саҕалаах, айгырдаах силиктээх аан ийэ дойдутугар кэлин күннүк устулаах, остуоралаах, чайдамтаах сиэргэнигэр түөн түүлээх сурдьугаан үрдүнэн көтүтэн киирэн, тоҕус уостаах дуолан сэргэтигэр тоҥ күөнүнэн астара турбута. Оҕордук турдахтарына лып-хаан дьиэ сэр сэгэллэргэ дылы гынна, онтон аҕыс ынах адаҕата буолбут, тоҕус тумуйах чуораана буолбут, биэс ынах биһилэҕэ буолбут, симэхсин эмээхсин муҥнаах тоҕус хобо ыаҕыйатынан тоҕонохтоонон таҕыста. Олооччутун быата оройун тоҥуйбут, этэрбэһин быата иэнэн хастаабыт, ээ тутой оҕолоор, симэхсин эмээхсин онньуох-мунньуох хааман тэлгэһэ таһыгар тиийэн кэлбитэ. Дьиэ аанын булан киирбитэ үргүөрүнэн көтөн түһэбин диэн уораҕытын тириитэ олорон хаалла, хабаҕын түмэҕиттэн өрүмэҥийдэ. Туйа харарар, уордах харылаттых, сүлэчин боотур, оҕобут барахсын, эргийэн туорен кэлбити, Көрөн кэспитим, хара-харах көрбөтөх, хаптаҕай кулга истибэтэх, хаһан сууда омугун, ытык ыалын ыччатын, төрүт ыалын төрүөҕүн, удьуор ыалын оҕотун, мааны ыалын быранчаҕын, чүгэттэн төрөбүтү, иэйэхситтэн кэлбити, иҥин дьикти бэйэлээх, эчийэ баҕас доҕонуй. Хараҕа баҕас харарбытын, хаһа баҕас тэрбиппитин, уоһа баҕас омуйбутун, мунна баҕас тилимситин, идэһэ баҕас килбэтин, иҥэ баҕас кытарбытын, түүтүн баарын дьүрсүннэх, хайа дойду төрүтэ, төрөҕө буолуой дитэххитинэ, үөһэ дойдуга үрүҥ аайы оҕонньор бырааты, хотой бүлгү, тоһойон бырааты, Эндиргэ баай тоһойо, ытык ылгын кыаһа, сэттэ быылас, сиэрэй сокко сыахта, ытык ымырдыр куону, ылан кэлбит, чэйин ойоттор, чэйэмэхсэн, сыаналаах диэҥҥит, ытык ымырдыр куону, ылан кэлбит, Дьэйин ойоттор, дьэйэмэхсин, сыаналах диэҥҥит, сыаналахтан кэрэйимэҥ, үтүө диэҥҥит, үтүөтүктэн иҥнимэҥ, уһалахта умсарын, түстэхтэ түкүнүтүҥ, халыҥ халахта хайытын, сонсалахта тоһутуҥ, сыата оҥорун, Сыбайбата тэрийиэҕин Диэн саҥалаах уол турда. Бу баҕайы туох ааттааҕын мэҥийдэҕий диэннэр дьодуол уолаттар дьодуол кыргыттар чолоруһан тахсан көрбүттэрэ. Кирдик даҕаны убайдары сүлээдьик боотур кэлбит эбит. Дьахтар киэнэ бэрийэр бэрдин өрбөйөр үтүөнүн ааттааҕы бэрт алыс үчүгэй туйгун бэрт солуур үтүө нарын бэрт талба маҥанын мэҥэстээн кэлбит эбит. Тэһии тутан тэркэччиттилэр Аан аһын айбардаттылар, уллуҥахтара чэпчиэтэ, уҥуохтара хамнаата, уулара аһынна, улардара көттө. Былыргы киһи сүөһүнү сииргэ өлөрөр идэлээх, сыа буолуо, сыбаайба буолуо диэннэр кэтэҕэриин киллэрэн кэлэн иэн охтордулар, уҥа диэки улаан биэн охтордулар, суол ааныгар сыр биэн охтордулар, хаҥас диэки хара биэн охтордулар, сыа бөҕө буоллулар, сыбаайба бөҕө буоллулар. Эт бөҕөнөн эпчиргэлэстилэр, арыы бөҕөнөн чаҕырдыстылар, Быртабаҕынан быраҕыстылар сир-сиртэн дойду-дойдуттан киһи көҕүскэ сыбаайба буолбут үһү диэн кэлэн аһаан чаллайдылар. Ол гынан баран быһый дьодуол киһи бөҕө кылыйаннар, куйдааннар, куобахтааннар тустан була хаалаллар. Онуоха күөх көҕүйэн доҕолоҥ киһи кылыаһыт буола, босхоҥ киһи куобахчыт буола, хараҕа суох сааһыт буола, тыла суох оһуохайдьыт буолла. Чэйиҥ, чэйиҥ, чэкидэк, Чэйиҥ, чэйиҥ, чэкидэк, Ындыһаманан кыргыттар, Күндүһэманан кыргыттар, кыргыттар, Оротоһо дугуй уолаттар, Кыһын дьарабыт Саҥастаах Үөрүү-көтүү буолбучча Үөрүү-көтүү буолбучча Тэхтир сириттэн тэйэҕин Тэхтир сириттэн тэйэҕин Очур сириттэн ойоҕун Очур сириттэн ойоҕун Сиэрэй солко сыһыахтаах Сиэрэй солко сыһыахтаах Ылы-бирдир куобутун Ылы-бирдир куобутун Киһи кэрэмэн Киһи кэлин кэлэһин Сүлэлдьиммит барахсан.